Npum Ntxuav chaw mos 15 xyoo os. Yog hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj chaw mos no coj coj khaub ncaws dawb no yom, koj yog ib tug neeg uas noj qab taub ntoo luaj tej los yog tias khe koj muaj xwb vais las txog coj khaub ncaws dawb no es thaum twg koj hnov tau muaj ib co kua tsw tsw ntxhiab rau koj lub ris me no los yog muaj ib co kua daj daj ntub ntws txog qhov twg ces txob tom khaus koj xav ces tis khawb koj qhov chaw mos na yom, thiab huv txwv tias yus lub ris ntxhi me tsw tsw phem na, los yog yus qhov chaw mos tsw ntxhiab pob tais dub, pob tais tsis liab tsis tshiab tsis zoo nkauj no ces los siv kom tau lub xab npum 15 xyoos ntawm no ntxuav chaw mos na. Lub ntawm no mas ntxuav tau chaw mos huv thiab xab aj thiab ua rau koj qhov chaw mos noo noo heev na yom, thiab nws yuav dav kij tua tus ntxhiab tsw pos tsw phem ntawd thiab nws ua rau koj qhov chaw mos txob txob tom tom khaus khaus koj ntxuav nws yuav zoo hlo cheem kiag tau tam sim na. Leej twg xav tau sau ntawv rau kuv li npawb vam ev yog 9289426 na yom. Kuv li Facebook Xib Fwb Nkauj Hli Txheeb Hmoov os. Nyob rau sab Nyab Laj teb nej yuav tau ntawm tus lub npe Facebook TikTok tias Xib Fwb Ntxawm Faj na. Nyob rau sab Suav teb nej uas yuav tau ntawm uas Laus Taj Nkauj Hnub Xyooj na yom, nws muaj kuv lub xab npum 15 xyoos ntxuav chaw mos no lawm. Es nej twg xav tau no los nco ntsoov nug tau na, thiab nej twb yog kuv cov qhua mus sawv kuv li thawj xya mus xos kuv lub txaij txaij na yom. Lub no mas siv tau zoo heev na, xab npum ntxuav chaw mos 15 xyoos no mas zoo tiag tiag li lawm. Kuv hais rau nej tias peb tseem haus tshuaj ntsuab npaum li cas los zoo sab nraud, sab hauv xwb tseem tshuav sab nraud na. Ces qhov muaj ib txhia nej haus tshuaj npaum cas los nej tus khaub ncaws dawb tsis tuag li no ces vim hais tias nws zoo sab hauv xwb na, tseem tshuav sab nraud, lawv tias zoo phais nais xwb tshuav phais noj na yom. Vim rau qhov tias tej thaum ces nws kis rau koj tej khaub ncaws lawm ces yeej zoo tsis tu qab na, ces koj tsum siv kom tau lub xab npum no ntxuav na.